ke kai neʻe mai, neʻe neʻe mālie. Kahului, he wahi kaulana i ka ʻoi, me ke kai neʻe mai, neʻe neʻe mālie. Ua ʻike aku wau i ke kai holuholu e, me nā waʻa holo kai, holoholo mālie. Ua ʻike aku wau i ke kai holuholu e, me nā waʻa holo kai, holoholo mālie. E hū ana ka makani, ka makani ʻōnini, Pā i ka ʻili e, ulu piʻi aʻela ke kino. E hū ana ka makani, ka makani ʻōnini, Pā i ka ʻili e, ulu piʻi aʻela ke kino. Haʻina iho mai, a ʻo Kahului ʻeā, wahi kaulana i ka ʻoi, Maui nō ka ʻoi. Haʻina iho mai, a ʻo Kahului ʻeā, wahi kaulana i ka ʻoi, Maui nō ka ʻoi, Maui nō ka ʻoi, Maui nō e ka ʻoi. E ō mai e ko Maui, a aloha nui iā ʻoukou e nā hoa me ka ʻohana o ʻŌiwi TV. Ke nānā nei nō ʻoukou i kekahi pukana o Mele ma ka Lihiwai, ʻoiai mākou ko ʻŌiwi TV ma ʻaneʻi ma ka Lihiwai o Kaʻelepulu. A i kēia lā, ua nui ka pōmaikaʻi i ke kipa ʻana mai o kēia hoa o ka maka Kehau Fernandez. Aloha kāua. Mua. Mahalo nui ke kipa ʻana mai, ka hōʻea ʻana mai no ka ko mākou nanea ʻana paha i ka kēia leo kiʻekiʻe ou a ʻoiai ua kamaʻāina kāua ma muli o ke komo i ka papahana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, e noi ana wau iā ʻoe e hoʻomaka i kēia ma ka hoʻolauna ʻana iā ʻoe iho, no hea, ma hea ʻoe i hele kula ai, ma hea i hānai ʻia ai, kēlā ʻano. ʻAe, mahalo. No laila, mahalo no ke kono ʻana mai iaʻu no kēia polokalamu nei a me koʻu ʻohana hula a mele ʻo Lawrence Pau. Akā, ʻo wau iho nō ʻo Kamaka Kehau Fernandez no ka mokuʻāina ʻo Maui, A hānai ʻia wau mai ka ʻōlelo wau ka moku nui o Arkansas. A a he ʻeono aʻu pule i ia wā aʻu i lawe mai ai i Hawaiʻi nei. A ua hāʻawi nui ʻia ke aloha a a ma o ka ke komo pū ʻana iaʻu i ka kula kaiapuni ʻo Maui ma Pāʻia, Kalama, a laila puka mai ke kula kiʻekiʻe mai Kekaulike. A A laila, hoʻomau ana me ka mele Hawaiʻi. A. Yeah, walaʻau po, moʻolelo pōkole mai no kēlā ka pehea i ʻano ulu ai a i ʻole hoʻomohala ʻia ai kēia ʻiʻini a aloha no ka puolo Hawaiʻi. Noʻonoʻo wau e pili ana kēia a, a mai kuʻu wā liʻiliʻi, a ua hānai ʻia wau me ka nānā ʻole o kēia waho nei o kaʻu ʻili nō hoʻi, a ʻo ia ka mea mua i ʻano pūʻiwa ʻia e nā kānaka ke ʻike lākou iaʻu e hīmeni nei, like, whoa! Pehea lā? Pehea lā? No laila, ma Hawaiʻi nei, he mahalo kēia ʻoiai ua, ua hāʻawi wale ʻia kēlā aloha nui, ka, ke aloha pau ʻole, a ma loko o kēia hānai, ma, ma laila au i aʻo ai. Ka, ma, he ʻano kuleana. Hāpai wau i kēia kuleana ʻoiai ua makana ʻia wau ma kēia ʻōlelo makuahine, a no laila he mea nui e hōʻola e like me kākou a pau ma Hawaiʻi nei, nā poʻe kamaʻāina e hōʻola i ka ʻōlelo o kēia ʻāina. Mahalo nui. A ʻike wau ʻo kēlā mele mua āu i hīmeni mai nei, nāu nō hoʻi ia mele i haku ma luna o kēia ʻike, kēia wali nō hoʻi o ka ʻōlelo iā ʻoe. Wēwē mai no ka manaʻo o kēlā mele. ʻAe, no laila, mele no Kahului, he mele kēia e hoʻohanohano koʻu kupuna wahine kuakahi, a ʻoiai no Kahului ʻo ia, ma kēia ʻawa ʻo Kahului Harbor hoʻi, a iā ia e noho ana ma laila, aia koʻu makuahine me kona mau kaikaina, a ʻo ia ko lākou wahi pāʻani, ʻo ia lākou ko lākou wahi e ulu ai. Aia nā haʻawina like ʻole ma laila, ma o ka lawaiʻa, ka hoe waʻa, ka launa pū ʻana. No laila, hāpai wau i kēlā, a mahalo wau i ia wā no ka mea, ua kau pū wau i kēlā mau ʻanohano me koʻu kupuna, kupuna kāne, a pēlā pū me ka hoe waʻa ʻana. No laila, walaʻau ʻia kēia mele e pili ana kēlā wā, ʻōlelo wau ma kēia mele ʻo Kahului, ka makani ʻōnīnī, no laila, hoʻomanaʻo wau, a aia wau e hoe waʻa nei, a ma loko o kēia ʻawa ʻo Kahului, a ma kekahi lā, he mālie. Ma kekahi mau ʻano lā ʻē aʻe, ʻōnīnī mai kēlā makani, you know, whippa nō hoʻi i kou ʻili, so it kinda ulupiʻi aʻe ke kino a ma o kēia hana, so ka hana o ka makani a me ke kai. Nani, mahalo ka um, ka hoʻomanaʻo ʻana nō hoʻi i ka mea nui o kēlā wahi i kou ʻohana. A me ia manaʻo, e noi pū ana wau iā ʻoe e hoʻolauna i kekahi mele āu e hīmeni ana i kēia manawa, a nāu kēlā mele kekahi i haku, A ma hope o ia hoʻolauna ʻana, e mele mai nō. Mahalo. No laila, kēia mele nei ʻo kapa ʻia he mele no Hina, a mahalo wau i nā kumu a pau i kōkua mai iaʻu a ma o ka ka ʻimi ʻana i nā pono a no ka haku ʻana kēia mele. A no laila, walaʻau ʻia e pili ana koʻu huakaʻi i Hālawa, a ua hele wāwae mākou i loko o ia awāwa ʻo Hālawa, a pēlā pū me Palaau. He wahi ʻoluʻolu a mālie ka ʻike ʻana iā Kalaupapa. No laila, eia nō ke mele ʻo He Mele No Hina. Aia hoʻi i Molokaʻi Ka ʻekea o nā pua me nā lei makamae E hāliʻaliʻa mai nei Aloha e Hina. Molokaʻi nui a Hina. Aia i Hālawa. Kalana ʻo Moʻoʻula Kū ka nani i ke awāwa E hoʻowali ʻia ka wai me ka moana Molokaʻi nui a Hina. Aia i Palaau Ka wahi kapu o ka leo o Nanahoa ʻOluʻolu mai ka huʻihuʻi E ʻike iho iā Kalaupapa. Molokaʻi nui a Hina. Haʻina ʻia mai ana ka puana ē. Aloha e Hina. alakaʻi nui ʻāina. Haʻina ʻia mai ona ka hea o nā pua me nā lei makamae e hāliʻaliʻa mai nei. Aloha e Hina. Molokaʻi nui ʻāina. Ma hope o kekahi hoʻomalolo iki, he mau mele hou aku me Kamaka Kehau Fernandez ma Mele ma Kalihiwai ma ʻŌiwi TV. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326 kekahi. Aloha. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. He hoʻoheno ke ʻike aku ke kai mona nui lā, nui ke aloha e ipo nei me ke ala o Kanipoa. He hoʻoheno ke ʻike aku ke kai mona nui lā, nui ke aloha e ipo nei me ke ala o Kanipoa. E lipo ai pā i ke one, ke one inu, inu lā, wela i ka lā, ke hehi aʻe mai manaʻo he pono kēia. E lipo ai pā i ke one, ke one inu, inu lā, wela i ka lā, ke hehi aʻe mai manaʻo he pono kēia. Hoʻokohukohu e ka limu kohu, ke kau i luna o nā moku lā. ʻO ia moku hauʻula e hōʻone ana i ʻō i ʻaneʻi. Hoʻokohukohu e ka limu kohu, ke kau i luna o nā moku lā. ʻO ia moku hauʻula e hōʻone ana i ʻō i ʻaneʻi. ʻĀina mai ka puanae, ka lipo a me ka limu kohu. Ua pili. Nani ʻoe me ka pāheʻe a noni me ka līpalu. Aho ia haʻina pau loa. Haʻina mai ka puanae, ka lipo a me ka limu kohu. Ua pili ʻoe me ka pāheʻe a noni me ka līpalu. Oh yeah. Hey, mahalo nui iā ʻoukou e nā wāhine. Mahalo Kamaka Kehau, kohu mea lā ua lilo kēlā he mele punahele nāu ma ka hīmeni ʻana a ʻike wau ua ʻano nui poʻe, laha loa ka poʻe ʻike iā ʻoe e hīmeni ana i kēia ma YouTube a mahalo ka loaʻa o kēia mea ʻo ka papaho um, e, e ʻike a lohe ʻia i kēia mau mele punahele. ʻAe, ua mahalo nui. A, a he mea akaaka nō, aia wau ma Kaleponi e mele ana i ia mele ma kekahi ma San Francisco, a laila hoʻolele kekahi and oh, laha, laha nō. Akā nō naʻe, he mele kēia e hoʻohanohano ai i ka hula, a he mele e hoʻohano ana pū ka mea kākau ʻo ʻAnakē Edith Kanakaʻole. ʻO ia hoʻi, mahalo, mahalo ka hīmeni ʻana i kēlā i kēia manawa. E hoʻi hou ana kākou i ko ʻāina e aloha nui ʻia ʻo Maui, a hīmeni ana ʻoe i kekahi mele hoʻohanohano i kekahi wahi ma laila, no laila e hoʻolauna a hīmeni mai ʻoe. Mahalo. A ʻo kēia mele ʻo Haleakalā, ʻo ia nō ke kuahiwi ma Maui, a e hoʻohanohano kēia, you know, kapa wau kēia pāsede mua ʻo Wahi Mahalo, a he nui kaʻu mahalo, no laila ua pono nō e mele i kēia kapa ʻia ʻo Haleakalā. One summer morning I took an early rise to watch the sunrise in the beautiful sky. And as it was rising, I saw all my dreams on top of that mountain called Haleakala. Haleakala, a beautiful mountain. It stands all alone, so peacefully. Haleakala, a beautiful mountain stands all alone, so peacefully. I ia e piʻi nei, ʻike ʻia nā moemoeā ma luna o ke kuahiwi ʻo Haleakala. Haleakala, kuahiwi kiʻekiʻe. Kū hoʻokahi me ka maluhia. Haleakala, a beautiful mountain stands all alone, so peacefully. It stands all alone, so peacefully. It stands all alone, so peacefully. Ke nānā nei ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai me Kamaka Kehau Fernandez e hoʻomalolo iki a he hoʻi mai koe. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ke kahua paʻa pono. Should we schedule something afterwards to talk about the tourism conference? A no Kiliʻi, ua paʻa ia kahua ma ka Pūnana Leo nō. Hele ka poepoe i ka ʻāina haole me Hawaiʻi. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326 and online at ʻŌiwi.tv. ʻAʻole mākou i nele i ka home ʻole, no ka mea, ʻaʻole mākou i nele i ke aloha ʻole. I waena o kekahi poʻe, ke noʻonoʻo ʻia nei ʻo ke aloha, ʻo ia ko Hawaiʻi loea haku a haʻi poema o kēia wā. Ke noʻonoʻo nei mākou ʻāpōpō paha a ia lā aku e ʻike ʻia ana nō ka manu ʻo Kū a kekahi mau manu ʻē aʻe e hōʻoia ana mai iā mākou i kahi o ka waʻa ma kēia moana nui ākea. He aloha no ko aliʻi i ka luaʻi mai o ka mai me nā lipo a pau ʻaʻala anu ma ka hewa kēlā. He aloha no ko aliʻi i ka luaʻi mai o ka mai me nā lipo a pau ʻaʻala anu ma ka hewa kēlā. Ua hoʻi ka ulu iā Lerole i ka hale lau o ka lau o ka ʻiwa. Me nā ʻiwa e walea ai Kīkaha mālie i ka laʻi laila. Ua hoʻi ka ulu iā Lerose i ka hale lau o ka lau o ka ʻiwa Me nā ʻiwa e walea ai Kīkaha mālie i ka laʻi laila. Nani Wailua i ka ʻehu o ke kai, i ka holu nape o ka lau o ka niu, i ko welo haʻaheo hai Hawaiʻi, ʻūkilakila i ka laʻi laila. Nani Wailua i ka ʻehu o ke kai, i ka holu nape o ka lau o ka niu, I ko welo haʻaheo hai Hawaiʻi, ʻūkilakila i ka laʻi laila. Haʻina ʻia mai ana ka puana i ka nalu haʻi mai o ka wai me nā lipo a pau ʻaʻala anu ma ka hewa kēlā. Haʻina ʻia mai ana ka puana i ka nalu haʻi mai o ka wai me nā lipo a pau ʻaʻala anu ma ka hewa kēlā anu ma ka hewa kēlā anu ma ka hewa kēlā. Oi, mahalo nui iā ʻoukou e nā wāhine hula. Kamaka Kehau, maliʻa paha ua hiki iā ʻoe ke hoʻolauna i kēia mau wāhine uʻi. A, ʻo ia, a, ʻo ia. No laila, ʻo kēia ʻo Yumiko ma waena o Debbie, a ma kēia ʻaoʻao aku ʻo Kathy, a no lākou o ka hālau o Nā Pua o ke Ānuenue. Mahalo nui, mahalo nui iā ʻoukou ʻekolu. A pehea kahi hoa nei? A kēia koʻu, koʻu hoaloha ʻo Lawrence Pau, ʻo Keaulani Pau, a no Oʻahu nei. Mahalo nui, a mahalo iā ʻoe e nā wāhine ka hula ʻana. Um, a i kēia manawa, hiki iā ʻoukou ke hoʻi a nanea i ka hoʻolohe a nānā mai. Mahalo nui. Um, no, noho ana wau ma ka ʻaoʻao a noʻonoʻo ana i kā kāu i walaʻau ai a hiki i kēia ʻano. Um, ua hāpai ʻoe ʻelua paha manawa no kēia mea ʻo ka hoe waʻa, ka mea nui paha o kēlā i ka ʻohana. He aha kēlā? No laila, ʻo kēia pilina, ʻaʻole no ka kau wale ʻana ma ka waʻa, Um, ma waho aku o ke kula kaiapuni, uh, ua komo wau i ka hui hoe waʻa ʻo Hawaiian Canoe Club. A ʻaʻole, ua hiki iā kākou ke um, aʻo ma nā ʻano like ʻole. Huakaʻi mākou or kākou i uh, Kahoʻolawe. A hoʻi hou kākou i Kahoʻolawe me ka mālama ʻana i ka ʻāina, ka hoʻomoana, ka launa pū, launa ʻohana, launa kanaka. Um, a laila, you know, noʻonoʻo pū wau i ke kēia ka ʻano, pēlā nō ka nohona ʻohana, ka, ka launa pū a ka hana ʻana i nā mea i hana ʻia ma mua mai nā kūpuna, i aʻo ʻia mai nā kūpuna. No laila, ma laila ka ʻike hohonu o kēlā, ʻAe, ʻae, ʻae. kēlā manawa. A ua loaʻa pū kekahi ʻano pili o ia hana a ka ʻohana pili i ka waʻa i ke mele hope āu e hīmeni ana. No laila, eia wau ke noi hou nei iā ʻoe e ʻano moʻolelo pōkole hoʻolauna i kēlā mele a mele mai. Mahalo nui. No laila, kēia mele ʻo He Leo Nani Nō Ia, a ʻo ka moʻolelo o ia mele, Walaʻau e pili ana ka manu ʻelepaio, a he ʻano alakaʻi, he ʻano hōʻailona kēia manu ʻelepaio no nā kānaka hoe waʻa. A iā lākou e hele ana a ʻimi ana i ia kumulāʻau kūpono, ʻimi lākou no kēia manu. A ua hoʻolauna pū wau i kēia manaʻo ʻo ka hōʻailona nō, inā aia kēia manu e kīkēkē he aha lā ma kēia kumulāʻau, mai ʻoki. He hōʻailona kēlā. No laila, he ʻano pili kēia manaʻo i kaʻu ola ʻana, you know, haʻi ʻia nā mākua, mai hana kēia, mai hana kēlā, a e ʻike ana nō ʻoukou ka ʻeuʻeu o kēia mele, a ʻo ia nō ke ʻano o koʻu lawena i ia wā, ʻano poʻopākīkī nō hoʻi, a mamake wau e aʻo i nā mea like ʻole ma koʻu, ma koʻu, no koʻu ʻike. Akā, ke ulu aʻe ʻoe, hilinaʻi ʻoe i kēlā leo, a he pōmaikaʻi nō ia. No laila, e nanea ʻoe i kēia mele ʻo He Leo Nani Nō Ia. Ua lohe nō wau i ka leo o ka manu e ʻeuʻeu mai nei iaʻu me kona leo puni ē. Ua lohe nō wau i ka leo o ka manu e ʻeuʻeu mai nei iaʻu me kona leo puni ē. ʻO ia nō kā ka leo o ka manu ʻelepaio e kāhea mai nei iaʻu me kona leo kani nō. ʻO ia nō kā ka leo o ka manu ʻelepaio e kāhea mai nei iaʻu me kona leo kani nō. Kuhi aku, kuhi mai, ke kani ʻia ola ka manu kuahiwi. He mele kēia no kuʻu manu ʻelepaio e kāhea mai nei iaʻu he leo hilinaʻi ē. He mele kēia no kuʻu manu ʻelepaio e kāhea mai nei iaʻu he leo hilinaʻi ē. Kuhi aku, kuhi mai, ke kani ʻia ola ka manu kuahiwi. Oh, ia, mahalo nui iā ʻoe, Kamaka Kehau Fernandez, a pēia pū koʻu manaʻo aloha. A mahalo iā ʻoukou e nā hoa a me ka ʻohana o ʻŌiwi TV no ka launa ʻana mai no kēia pukana o Mele ma Kalihiwai a e like me ka mau, e nānā mai nō i nā polokalamu a pau o ʻŌiwi TV ma ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanela kikohoʻe helu 326. Aloha. A i mele hou nō paha, ke ʻoluʻolu. Ma kiʻi ʻAilana ke aloha lā ʻĀina i ka ʻehu, ʻehu o ke kai. Ma kiʻi ʻAilana ke aloha lā ʻĀina i ka ʻehu, ʻehu o ke kai.